Hello, hello, welcome back to another video. Tunin thusim nom tah khat, The Villager kiti hi explain in bol kit tau hite. Ahin sei masang uvin koi tabang, hiche channel hi subscribe bol nailou um ahile, ana bol cheh utin, chule abol soh hon jong lungset tah in like toh share ana bol jing din kahin tem uve. Tun sei tam talouvin athusim chu hin sei pan tau hite. A film hung kipat pat hin high school chapang, simlai chapang numei khat, amin Han Soo Yeon kiti nu hi, jankhang lai a hin achangsen lei khat hi ahin pal in ahi. Hitia lei ahin pal laitah chun car khat chun akipel in, chuin hiche car sunga chun atouvin ache paipai tan ahi. Hitichun a scene hung kikhel in, Gi Chul kiti pa, boxer coacher pa chu ahung kimun ahi. Ama jong lunghang tah in restaurant khat a chun alut in, first runners up alahna trophy chu achoi in ahi. Adihtah ding chun ama student ho hin champion alah ding ahin, ahinlah officer sumdu ho jeh chun champion ala pouvin first runners up apeuvin ahi. Gi Chul kiti pa hi mi lungchom tah ahin, thil phalou ahilou le ahilou louva thilbol ho hi avet nom lou, adep lou ahi jenge. Hitichun alunghan jeh in officer ho khat toh chun akinai in hiche pa chu vo tin avon ahi. Chule hiche pa chu koima dang ahipon, Boxing Association a president pa ahi. Hijeh chun president pa chun Gi Chul chu boxing organization a pat a chun ahin pedoh tan ahi. Gi Chul a unu jong hi alunghang lheh jengin ahi. Ajeh chu hiche apatna ahipon, phat sea hitia boina sema mi toh kinahna jing jeh ahi. Hitichun Gi Chul jong khoneo khat a hin, numei ho school khat a hin, PE teacher dingin appointment ahin mu tan, ama jong hilai mun chu ahin jon e. Hitichun ama jong agari a chun thil tamtah ahin kipoh in ahung tan ahin. Ahinlah mun khat a hin agari tyre hung puncture kit in, asem ho ahung kah chun akikham in, notice board a chu ave le le in ahile, notice board na chun numei khat hi missing kitia um amun ahi. Hichea kitah nu chu apatna a hung kimunu Han Soo Yeon kiti nu chu ahitan ahi. Hitichun ama jong atown sung chu agalhung tan ahile, numei khat hi numei thum in ana sugenthei lheh jeng uve. Hichea asugenthei nu chu amin Yoo Jin akiti, ama hi Han Soo Yeon amangnu loinu chu ahin ahi. Ama hin aloinu lima thil jat jat asut jeh uva chu lunghang a hitia chu ana kinahpi ahi. Ahinlah khat ho akilepchah kheh kit u ahi. Chuin Gi Chul chu ahungin numei ho chu ahung nodoh in asukhen tan ahi. Hiche pettah chun Gi Chul kiti pa chun a former student ho khat, Dong Soo kiti pa chu police pa chu akimupi in, police pa chu akipah lheh jengin hitichun amun ho chu avetsah le le in apui le le. Yoo Jin chu aloinu Soo Yeon api koma chun agache in thil jong achoipeh in ahi. Aloinu amangnu Han Soo Yeon hi api toh bou chengkhom ahi. Api jong chu alung akham lheh jengin police hon ahin donbut kal chu amu anga del tan ahi. Yoo Jin jong aloinu room a chun agache in, aloinu toh aumchan ho chu ageldoh in chule aman jong thil ho chu akhol le le tan ahi. Aloinu hin club khat na part time a natoh jong chu ahin geldoh phat chun aman jong ahol le le in ahile club card khat chu ahin mu tan ahi. Chuphat chun ama jong hiche lai mun a chu che ding gahol ding atin ahi. Ajingin Gi Chul jong chu school a chun apatna pen dingin ahung tan, a principal pa chun mi masanga chun introduction ho abol in ahi. A principal pa chun PE teacher seh seh chun angansei pon, lunch fee ho collect dingin angansei in ahi. Gi Chul jong lunch break pet chun lunch fee collect dinga chun agache in ahile koima chun athu angaipi poi. Hitichun chomkhat jouvin Yoo Jin jong banga chun akal in apotdoh in ahile, Gi Chul chun amu phat chun anung chu agadelh peh. Hitichun Gi Chul chun Yoo Jin chu bazar lang pet chun ajuidoh pen ahile, bazar a chun claw machine khat amu phat chun ama jong akichem den in, amijuinu chu adon pon ahi. Hitichun ahinkhoa ding chun apatna in claw machine a chun doli khat chu ahin kilahdoh in akipah lheh jenge. Hitichun mun khat na chun Yoo Jin chun election campaign chu agatoh kha in, hichea campaign a ding chu Mister Kim kiti pa chu ahi. Ama hi mi phalou tah le sumdu tah ahi. Ahinlah mi tamtah hin ahetdoh lou ahi. Hijeh chun Yoo Jin chun ahet jeh chun thipchan in adalha paipai in club lang chu agache paipai e. Hitichun ama jong club sunga chun agalut in aloinu chu adong le le tan ahile koima chun ahepon ahi. Chule ajo jona in hiche club neipa toh chun ahung kimuto uvin, hiche pa chun gangchel in potdoh in tin ahin sei in ahi. Hitia boina toh masang chun Gi Chul chu ahung lhailut jel in Yoo Jin chu ahung kipuidoh e. Gi Chul chun Yoo Jin koma, ipi dinga nang nakipehdoh a, nang le nang hitia nakisugenthei ham? Naloinu hol ding chu police ho um nai e, police ho ngansei in tin asei in ahi. Hitichun anilhah in Gi Chul chun Yoo Jin chu a apartment a chun agathah tan, ama jong car chun akile tan ahi. Hitia Yoo Jin jong achanga ache pettah chun anung langa kon chun melhetlou khat in ahin del pen, ama jong ajam in ahinlah ajo jona in hiche pa chun aman tan ahi. Alangkhat a Gi Chul in jong a car sunga Yoo Jin phone akidalha amu phat chun ama jong akile heijel kit in a phone pe ding chun agache tan ahile, Hiche kidnapper pa chun nungahnu chapangnu animat pettah chu amu phat in khat pa jong chu ajam paipai tan ahi. Hiche phat chun Gichol chun Jojin chu hospital a chun apui paipai e. Gichol chun police ho koma chun hoitah in complain abol in ahi. Ahinla police officer pa chun ijat jong asepeh pon ahi. Gichol chun police pa Dongsu kiti pa chu adong tan ahi. Dongsu chun amangnu Hansu Jeon jong chu imacha boipi pouve. Ama hi hilai kona hi mun chom a jamdoh in asei uvin, ahol jong hol pouve tin aseidoh tan ahi. Gichol in jong police ho khanchah le police ho kimanchah dan, athusei dan u chu ave tan ahile alunglhai tapon ahi. Hichea vang hi phem khat um hitante tin alung atheh tan, Hansu Jeon kiti nu hi iti man mong mong ham, iti le tuchan a akhol lou ham ti chu ama joh hin ahin khol pan u tan ahi. Hitichun Gichol jong ajingin api koma chun agache in, hoitah in complaint letter ajih in, api chu seal anamsah tan ahi. Chuin hiche complaint letter chu Dongsu chu apen, hiche hi phatecha nahin pelut ding, hoitah a nahin toh ding ahi tin ape tan ahi. Gichol in jong school a chun oja ho chu adong le in, nungahnu chungchang thu chu hoitah in akhol le tan ahi. Oja ho ti, student ho ti chun Su Jeon hi apanpi pon, ama hi mi chavai tah ahi, kum khat le jong le school sot tah tah ve absent jeh a, kum keh lang lang hung absent jeh a hung kit jeh ahi, angol tabang kangaito ahitai, ama hi mun chom a potdoh hitante, ati ti kiti tante ta, imacha kadon lou ahi tin asei tauvin ahi. Hitia Su Jeon chungchang thu asei u chu, Yeo-jin in jong ajah phat chun alunghang behseh in, Gichol chu hoitah in akoudoh in akimupi in, chule mi tamtah in Su Jeon chungchang thu asei ho chu khatcha adih poi tin asei in ahi. Gichol in jong koi thusei chu tahsan ding, koi thusei chu don ding ham, ngai ding ham ti chu alung adong lheh jeng tai. Ajo jona in Yeo-jin chun Gichol koma chun, iham tin Su Jeon chu nachanu hi nang ipi nalo ding ham, phaten kingaiton tin adalha tan ahi. Hitia thudoh ahin nei chu Gichol jong chu ahung kigeldoh jap jengin, Su Jeon hi avah mang hinang, akichom mang hinang, aleng mang hijongle ama hi holdoh teitei ngai ahi ti chu ahin hetan ahi. Hitichun school a hin bathroom a hin numei hon bedi achep uvin, amu phat chun ama jong agalhai jel in agaban pho soh kei in ahi. Aman jong cigarette packet ho ahol lele na lama chun banga chun camera kisel khat chu ahin mudoh tan ahi. Chuphat chun ama jong ahin la in principal pa koma chun ahung tai. Hitichun principal pa koma chun Su Jeon chungchang thu chu asei in ahile principal pa jong chu kaosan aum jengin, thusei na man phat jong ape man pon, hiche laiya hi Su Jeon case khol dinga nahung ahipoi, natoh ding kitoh in kikum hih in tin ahin sei tan ahi. Chuphat chun Gichol in jong a camera amudoh ho chu sei talouvin ama man ahin kile choi tai. Hitichun aman jong camera kikoi chu ave tan ahile, hiche camera koi chu koima dang ahipon, art teacher pa Ji Sung kiti pa chu ahitan ahi. Ama jong alunghang behseh in art teacher pa chu bolchah ding tin alhai jel tan ahile, office a chun ana um tapon, ana potdoh man tai. Chuin aman jong laptop chu ahongin ave tan ahile, Su Jeon toh akitext na chu ahin mudoh tai. Su Jeon man nilhah a chu ama hin, leiya chu kahung pick up ding ahi tia ahin sei. Chuin Gichol in jong, Ji Sung kiti pa hin mi ucha hi ahet teitei ding ahitai ti chu atahsan tan ahi. Chuphat chun aman jong, aloipa police pa chu, Dong Su chu acall tan ahile, Dong Su chun apick peh kit poi. Chuin Yeo-jin chu acall kit in hoilai na um ham tin adong in ahile, hiche pettah chun Yeo-jin toh Ji Sung chu gari a chun akitol lhon in ahi. Ji Sung chun Yeo-jin chu gathah dinga apui ahi. Gichol in jong guhthim in kicheh thei in nang hin tin athilmu ho jouse chu aban seipeh soh kei in, chule a location jong chu ahin share dingin asei in ahi. Yeo-jin in jong guhthim in achena ding ho chu text abol tho in, chule gari keychain a chun butterfly lim aum in ahi. Hiche chu aloinu a chun kibang chet ahi. Chuphat chun aman jong ginmona chu ahin nei paipai tai. Yeo-jin chun Ji Sung koma chun Su Jeon chungchang chu adong in ahile, chupettah chun Ji Sung chun amaichang tah chu ahin khetpeh in khoilouvin alha tan ahi. Yeo-jin jong ahung khahdoh le Se Jung room a chun ana kihenchah khe tan ahi. Chule aloinu phone jong chu almirah a chun amu e. Hitia Ji Sung kiti pa chun Yeo-jin chu kichepna aman masang chule asuhgenthei masang chun Gichol kiti pa jong chu ahung lhailut in akot jong chu namphu in ahin phut hong in ahung lhailut in Ji Sung toh chun ahung kidel tan ahi. Gichol hi former national boxing champion ahi jeh chun Ji Sung chu khatvei asuh le athal thal in alhui jeng in anephu akikhuh didi jeng e. Chuin Ji Sung kiti pa chun Gichol koma atao tho tan, lungset tah in report neibol hih in, ka career se ding tai tin asei in ahile, Gichol in jong nang career chu imacha ding kati poi e. Hiche phone neinu hi hoilai um tam, amangnu chu hoilai um tam tin adong tan ahi. Ji Sung chun ken amanna chu kahe poi e. Hiche nilhah chun leiya chun ken kaga pui nai, ahinla chomkhat jou hin mi khat hin ahin call kit in, chuphat chun aman jong Nei nga tan atin, ken jong petrol pump khat a chun ka nga kit in ahi. Hitia petrol pump a changa ka dalhah chu, numei chapang a changa ka dalhah jeh chun, ka lungthim anom poi, chomkhat jouvin kei jong ka kile hei kit in ka gave tan ahile, ana um tapoi. Ahinla lampi a chun a phone ka mu in, a phone chu ka hin kichoi e tin asei tan ahi. Hiti chun Ji Sung chu aumchan hoilou jeh chun jail a chun akoi tauvin ahi. Ahinla police officer pa chun Gi Chol koma, nungah nu hi kidnap ahi tin ka tahsan poi tin asei in, hou jong akihoupi sotpi pon ahi. Gi Chol chun akigugu mang hinlang ajam mang hijongle ama hi holdoh angai ahi, phatecha na natoh ngai ahi tin asei in ama jong chu alunghang doh deh deh jenge. Hitia Gi Chol police station a pat apotdoh doh chun, police officer pa chun guhthim in mi khat chu aga call in, chingthei ten um uvin tin asei in ahi. Hichea aga mudoh thei khat chu, ama hin hiche kidnap mi man ho chu akithopi ti chu mu thei ahi. Ajing in Gi Chol chu principal pa chun office ana kouvin, hiche Soo Yeon case chungchang a ahabui jeh chun principal pa hin fire abol tan anodoh tan ahi. Gi Chol jong i atile mi jouse hin Soo Yeon chungchang thu hi ahasel hitam, a-im hitam tin alung adong lheh jenge. Hitia lunggel angaito laitah chun, Dong Soo kiti pa chun mun khat a chun ahin kouvin, ama jong agache tan ahile, hiche lai mun a chun Soo Yeon chu athilong chu amu tauvin ahi. Yujin jong aloinu thilong amu mu chun ahakah lheh jengin, a-it lheh jengin ahi. Chule Gi Chol in jong, hiche mithat ho hin abana target abol diu hi Yujin hi ding ahi ti chu agingmo tai. Alangkhat a Soo Yeon api jong chu atunu athi ahet phat chun ama jong chu ana dammo lheh jeng tan hospital a chun ana um in ahi. Gi Chol toh Yujin jong ahet het chun hospital langa chun api veh chun alhai jel lhon tai. Alangkhat a Dong Soo jong Soo Yeon chungchang thu lamkai ho kihouna chu ajah lhih phat chun ama jong agache jel in Soo Yeon phone chu aladoh in hoitah in repair abol in, chule ahondoh doh chun conversation ho chu ave tan ahile, club a natong Isul kiti nu toh akihou chu ahin mudoh tan ahi. Chuphat chun ama jong hiche number chu gangchel in Gi Chol chu aphone in athot tan ahi. Hitia athot chai chai chun anunga kon chun mi khat ahung lhai jel in Dong Soo kiti pa chu alujang tah chu ajep peh in hiti chun khoilou in aum pai pai tai. Gi Chol jong hiche bar a chun agache in hiche nu toh chun aga kihou tan ahi. Isul kiti nu chun ahin seipeh in, Soo Yeon hi hiche lai club a hi part time job ahung bol ji ahi, ama hin la asah ji ahi. Soo Yeon aman ni jan chun politician Kim toh, club neipa toh, police chief pa chu ahung kisukhom uve. Soo Yeon chun perform abol lai pettah chun hospital a pat in phone ahin bol uvin, api adammo thu ahin seipeh uve. Chuphat chun aman jong club chairman pa koma chun permission akithum in inlang che ding atin ahile anom pon ahi. Club chairman pa chun adacham louvin luppi ding atin hitia abol phat chun ama jong akitom doh in ajam in hichea pat chun hoilanga che kahe tapoi tin Isan kiti nu chun asei tan ahi. Hiche jou jou chun club owner pa jong chu ahung in asoh ho toh chun ahung uvin Gi Chol chu ahung kidelpi uve. Ahinla Gi Chol jong chu adeu poi, ban neichan akidelpi soh kei in, aban voh lhuh soh kei in ahi. Ajo jo nan club neipa bou chu aum tan, Gi Chol jong hichepa koma chun ipi dinga numeinu chu natha ham tin adong tan ahi. Khatpan jong kei tha ahipoi, public bathroom a athi vang kaga mudoh in ahi, atin ahi. Hiche nungah nu that chu koima dang ahipoi, Ji Sung kitipa mama chu ahi. Ji Sung kitipa hi politician Kim chapa chu ahi. Hijeh hin ama hin kicha jong anei pon ahi. Ama hi Soo Yeon toh kingai ahi, ahinla ama hin adei banga Soo Yeon aumlou phatna chu atha ahi. Gi Chol in jong mi jouse ahet phat chun alung ahang lheh jengin, a student pa, police pa, Dong Soo kitipa chu akol tan ahile, hichepa chun Ji Sung kitipa jong chu jail a konin lhadoh in aum kit tai tin ahin seipeh e. Abana hi Yoo Jin hi a target ding ahi ti chu Gi Chol in jong ahedoh tan ahi. Chuphat chun Yoo Jin chu iti kol vangin phone chu apick tapon ahi. Ama jong gangchel in Ji Sung te in lang chu achu kache tai. Ji Sung kitipa chun Yoo Jin chu kidnap ana bol kit tan ahi. Ahinla apa hung phat chun aman jong hetsah louvin kot chu akam khum e. Mister Kim hi alunghang lheh jengin achapa hin hitia boina aboldoh jeh hin alunghang lheh jenge. Chuphat chun achapa koma hin USA a kache nanga kiseldoh tan tin asei e. Ahinla achapa chun Soo Yeon chu kei tha nahisah ham, nang tha ahi tin ahin ngoh kit tai. Soo Yeon athi thei a chu public bathroom a amu mu uva chu Mister Kim jong hi akou ahi. Ahinla ama jong agaven ahile Soo Yeon chu ana hing nalai in ahi. Chuphat chun aman jong Soo Yeon chu athat paipai in, achapa natoh ban chu abol paipai in, athatdoh paipai in ahi. Ajeh chu Soo Yeon chu ahin ngei ngei ahile ahinkho chu kichai ding ahitai. Mi jouse aseidoh diu ahitai. Chuphat na chu aman jong atha paipai ahitai. Mister Kim apotdoh doh chun Ji Sung jong Yoo Jin kihenna chun agalut tan ahile, Yoo Jin chun amit chu spray in ahin kap in, akitom in ama jong chu ajamdoh kit un ahi. Ahinla Jesu chun paiche khen in alemat kit in vot in avoi in asugenthei lheh jenge. Hitia Jisung in Yujin chu tha ding agot lai pettah chun, hiche pettah chun Gichul chu ahung lhailut in, Jisung chu vot in avon in khat pa chu akhoilouvin alum den jeng tai. Chuin Gichul chun Yujin chu hospital lang chu alhut paipai tan ahi. Alangkhat a election result jong chu ahung kiphong ngal tan, Mr. Kim chun ajo tan ahi. Ajo phat chun ama power jong chu akihap be chomchom jeng tan ahi. Gichul jong ave in alunghang behseh in ama jong gari ahung kitol pettah chun aman jong gari atol in, ama touna chu atan in chule driver pa chu vot in avo in chule politician Kim jong chu vot in avon ahi. Ajing jingkah in thil phalou bol sese chu ahung kiphongdoh tan, police officer pa hihen lang, Kim hihen lang, koi koi jong la kikhot jop jouse chu phondoh in, news a chun phondoh in ahung um tan ahi. Amaho jouse chu Suyeon that ahi tiuvin arrest abol tauve. Hitichun ajing in Gichul chun Yujin chu hospital a chun aga visit in chule claw machine a kona alahdoh hiche dolly chu akoipeh in ahin dalha tan ahi. Chuin Gichul jong athil ho chu akigon in hiche lai mun chu ahin dalha in agari a chun hinkho thah mang dingin city chom lang ajon in hitichun a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Oh, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin. Bye bye.